ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Visyo nga may D3. Kung adlaw-adlaw gigagainom D3 Bio, adlaw-adlaw ginakagat mo, ginakaon mo ang D3 Bio. Siyempre nabalaan naton nga ang D3 Bio ti puno sang gitawag MCT, medium chain triglycerides. Tungod kay may ara ang aton D3 may ara sang gitawag extra virgin coconut oil. Tiining MCT, Sir Boy, ginastimulate niya, ginasuportahan niya ang gitawag hormone production. Ang hormone nga naga-include sang gitawag appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Ti imagine ba kung kontrolado, ginastimulate niya, Sir Boy, meaning pa may time nga mahambal siya, ops, untat na busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante di kining misili nga, ops, hindi sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante, Sir Boy, kay may ara mga kuan mo, kay kaon mo gutom ka, makaon wala na niya hormones. Kaon na lang kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang D3 Bio, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka D3 Bio ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Visio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So, ang D3 Bio, hindi lang kaya makapatay sa virus, no? Hindi lang kaya makapatay sa kagaw, kundi pati fungi. Ang fungi, paborito, yung ginipuyuan, ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may ara medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid, kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Inatanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magatugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, mga matamis, tinapay, noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. O galing, o galing, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Nami Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo, kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo, ihaplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties, may ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties, which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio, makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may visyo. Ang visyo yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
puso. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM
Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical, Love Your Eyes. Ang ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500 The Superior Antioxidant. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy. Kumusta na kamo daw? Welcome na sa aton sining pagpakalagad sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Kumusta kamo daw sa buong adlaw? Martes na katapusan ng adlaw. Sang September kay buwas October 1 na. Kapanyagan na kamo na nakapanyagan na kamo nakaigma na kamo dyan. Welcome gid sa aton sini nga pagpangalagad sa mga kaki-5 subong ganabuab.
Amoy na nga subong nga panahon nga rinabuab ang politika nasyonal. Pero una yarabuab ang politika sa syudad Ay may arang daw hindi katulog nga wais ang posisyon subong. Sa syudad di bla kay 5 Lawrence. May arang yang hindi katulog sa syudad si Iloilo sa politika kay wais posisyon subong. Amo nang kabisan wais poder daw ga pa poder gyapon. Pero sa nasyonal, ang pagrabuab naman niya sa politika, bautisad yan kay ti subong nakabato na. Si Vice President Sara Duterte, ag ang iya sini nga mga alay. Ini allies kay damo. At dyan kahapon nag-privilege speech si Senator former Senate President Chis Escudero. Nagintudlo niya si Anay Speaker First Lady First District Representative Ferdinand Martin Romualdez nga amo ang utok-utok, amo ang sa likod sang maanomalya nga flood control projects. Anyway, di man tanan-tanan nga mga flood control may anomalya. Hindi man kay tanan-tanan nga mga infrastructure projects may anomalya. May ara man niya nga maayo man ang pag-obra, kag may ara man niya hindi maayo ang pag-obra. Kag ang mga diskaya nga mo ang gingamit sa pagkontrata sa mga flood control projects na nakalabot sa Iloilo, hindi na yung question nga nakalabot man sila diri sa Iloilo. Ay job, business opportunity niyang ila mo. Damo kita talakayon kay ang flood control o kon ang drainage project dira sa Lapos ang gin-terminate. Nasang regional office ang DPWH kay ti ang mga informal settlers may gapon ma-relocate na obligasyon sang local government unit sa syudad. Kung local government unit kundi si Mayor Raisa Tso. Di damo gapon informal settlers hindi sila kobra. Again terminate na lang Why na lang? That is for the record. Tining rinabuab sa politika. Kabalo kitang at one time sa nagligad nga suna ni President Marcos Jr. Ang Senate President si Francis Escudero, ang Speaker si Martin Romualdez. May natabo nga kodita sa Senado. Si Vicente Soto na sa buong aton nga Senate President. May natabo man nga balasa sa Kamara. Ini man to ya kodita kay as per agreement nagpungko bilang speaker si Faustino D. III. Na istoryahan na ni Budji kag ni Martin. Ikaw lang na speaker para nga mabuhin-buhinan ng init. Kaya ikaw Elizalde ko resign ka bilang representative sang ako Bicol representative para wala na sang init, mabuhin-buhinan ng init sa anomalya ng mga korupsyon o kung mga anomalya ng mga proyekto sa bilog ng Pilipinas. Ito dlo yung pinakutok-utok suno kay Senator Francis Escudero si Martin Romualdez mo. Kag suno kay Vice President Sara Duterte nakabaton sa kickback si Ana Speaker Romualdez. Nakabaton man sa kuno sang kickback ng gikan sa illegal gambling. Grabe no? Grabe sila no? Tood ini, nagagluwa na subong. Pangod sa nakailapit nga 2028 presidential election. Inagarinabuab ang politika sa nasyonal. Di kahapon si ako Bicol Representative Elizalde ko ang nag-resign. Pero ibala ninyo si Elizalde ko number 1 nga nominee sang ako Bicol
party list. Pwede makabutang sila sang mabulos kay ko. Makabutang makanominate yang ako Bicol kung sino ibulos nila kay Elizalde ko. Hindi niya regular district nga isa ka district kay kung regular district mag-resign Parayabi sa First District o kung Iloilo City Lone District wa isang vice congressman. Di bakante gid na. Pero iya sa party list system sa nagligad nga 2025 nga eleksyon, ma-submit ikaw sang napulo ka mangalan. Number 1 nominee, abo na si Elizalde ko. Daw pila dito, 2 o kung 3 kasit ng ako Bicol mo. No, si Garbin, Representative Garbin subong. Di, 2 sila, sino ang ibulos nila. Kay iya na isang party list, ila na partido. Kung sino ibutang nila mabulos kay Elizalde ko, probably sa masunod ng mga inadlaw, mabala naton kung may gin-endorso na ang ako Bicol nga magabulos kay Elizalde ko bilang representative sang ako Bicol. Dibantayan naton ina sa national nga level ha. Ang iban pa nga mga update, may nagbulos na kay Mayor Binamin Magalong. Si retired Police General Azurin amo ang investigador sang Independent Commission on Infrastructure o kon ICI. Si General Azurini nakaagi ni sa PNP chief, no? Kag nag-retire siya bilang PNP chief mga kakifay. Kay kahapon pagwasang Malacanang ang appointment ni retired Police General Rodolfo Azurin Jr. bilang Special Advisor and Investigator sa Independent Commission for Infrastructure. Si General Azurin amo yun sang una nga PNP chief sang pagpungko mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. sang 2022. Kaya nangin na PNP chief ini siya 2022 to 2023. Nangin na commander sang Area Police Command Northern Luzon, Commander Area Police Command Southern Luzon, Directorate for Controllership, Directorate for Information and Communication Technology Management, Regional Director Police Regional Office 1, Provincial Director Benguet Province, graduate sang Philippine Military Academy kay Macatao Class of 1989. So si Mayor Binamin Magalong ang nag-resign, ang nagbulos siya bilang Special Advisor kag Investigator sang Independent Commission for Infrastructure amo si retired Police General anay PNP Chief Director General Rodolfo Azurin Jr. Tanaw nato ning mga dugang nga mga informasyon karon ha sa aton sining pagpangalagad. Kagabi sa Banwa sang San Enrique, ati kiliw ko kay K5 Karen Badilla. K5 Karen manawag kami dira kay kuaon nato na mga detalye sining natabo naman no ang riding in tandem strikes again. Dira sa Banwa sang San Enrique, Iloilo. Patay gid ang ila sining biktima patay gid gintiro sa kagabi dira sa Banwa sang San Enrique ti madulom. Madulom pero ang suspect riding in tandem. Nagasakay sa motorsiklo ining duha ka mga nagpatay sang isa ka mangunguma.
dira sa Banwasang San Enrique, Iloilo. Ti patay gid pero sang abot na ang scene of the crime operative sa lugar nga natabuan sa sining pagkalutang. May na-recover ang aton mga kapulisan nga isa ka sa isang suspected shabu. Sini isa ka 35 anyos nga mangunguma dira sa Banwasa San Enrique sa barangay Abaca, San Enrique, Iloilo. Suno sa Iloilo sini kay may mga aligasyon nga ang iya bata naga-engage sa illegal drugs. Kag nakagwa lang sa prisuan. I think may isa ka sa suspected shabu ang na-recover kagabi sang soko kon scene of the crime operatives. I-check nato na si K5 Karen sa detalye sa ning report ha kay ti riding in tandem strike again mo agin patay ni kag agi priso bangon si illegal drugs kag may isa ka sa singa na recover kagabi dira sa barangay Abaca, San Enrique, Iloilo. K5 News FM Kampiyon Report. Live report K5 Karen. Diyan sa Subong Padayon ang hot pursuit operation sang San Enrique Municipal Police Station sa nagluntad ning shooting incident diriya kagabi alas 8 inisang gabi natabo kay 5 diyan sa hindi alas 7. Barangay. Hindi alas 7. Kay unang report alas 7 no alas 8 nagli. Ang reported alas 8 kay timay nakalabay kay 5 diyan. So posible basi mga alas 7 kay 5. Before sang alas 8. Okay, proceed. Yes. So according dire sa sa pag-interview naton kay Lieutenant Cristival Dalde, ang hepe sa San Enrique Municipal Police Station K5 Jan, ang ining victim ginkilala nga si Ervin Alarva. Ervin Alarva, 35 anyos, residente ini siya sa barangay Agtabo, Pasig City, K5 Jan. Bali ang ining crime scene nga natabo sa may barangay Abaca, San Enrique kag ang barangay ni kung sa diin lapitanay malang na sila nga barangay. Boundary lang gid K5 dyan. Pero ligwin ini katama nga lugar ang crime scene. Kag ginagani dito kita naghalin kay nagikot kita sa operation isang kapulisan naton. Wala sang CCTV, wala man sang panimalay dito sa area K5 dyan. Kag mo na sa Subong ang ginatingwaan sang aton nga kapulisan nga makakuha sang CCTV sa mga lugar nga posible na labyan sang ining mga suspect man K5 dyan, no? Pero ang based diri sa investigation sang aton nga kapulisan pagadto nila sa area kag sa mga initial man nga investigation K5 dyan, ang ining riding in tandem suspect posible nga dito pa lang niya sa may barangay Abaca K5 dyan ginbantayan na ini nila si Alarva. Then ining si Alarva halin sa may proper sang Abaca kag papuli na yakuntani sa Agtabo sang natabo ang Agtabo sang natabo ni ang krimen K5 dyan. Kag pag sa dugang nga investigation sa aton nga kapulisan 13 ka empty shells ang hindi pa matumod nga armas lutang 13 ba? 13 gid? Ka empty shell? Yes. Wise lang sang slug na recover? Wala kay 5 dyan. Amo na nga sa Subong hindi pa matumod kung ano gini ang pusil nga ginusar kay 5 dyan, no? Kag sa pagpangusisa sang aton nga kapulisan sa area na-recover man ang isa ka sa sang suspected shabu. Kaya mo na ang kakumaybaluan suno sa kay Lieutenant Dalde nga ining si Alarva sang August 2020 naaresto ini sang aton nga kapulisan sa drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU 6 K5 dyan. Ako sa diin ang maklasify ini siya nga high value individual. Pero nakagwa ini sa presohan according sa kay Lieutenant Dalde K5 dyan kag tiya mo ni sa Subong na ibaluan nila nga posible naga-engage pa ni sa illegal drugs kay may na-recover nga nga sa suspected sa po. Sa San-O lang siya, sa San-O ganun siya nadakpan sang RPDEU?
2020 kay 5 dyan. 2020. So saan sa nakagwa? Wala di rin na detalye sa ato ni Lieutenant Dalde kung ano nga year nakagwa ining si Alarva kay 5 dyan. Kagkagina gani magluwas ni sa kapulisan tagin interview taman ni ang iya nga Iloy. Iway ni sila yung nakahibalo sa engagement man sang bata niya sa illegal drugs kay 5 dyan. Kay sipak niya ang ilang nga balay mo. Ang ining balay sang Iloy dito sa may sityo Aragimes sa National Highway lang gid siya kay 5 dyan, no? Pag may karinderya. Pero ang ining si Alarva, si Irvin, dito na iya sa may barangay Agtabo sa Pasig kay 5 dyan. Iway man nakapanugid ang ining victim sa ila kung bala may kontra ini o kung may nabaton nga pagpamahog sa iya nga kabuhi kay 5 dyan. Kagti dugang padman ni Lieutenant Dalde nga damo igo sa ulo kag sa atubang gid nga part sang lawas ining naangkod ni Alarva kay 5 dyan. So mayara kita dira sang pahayag ni Lieutenant Cristival Dalde, ang Chief of Police sang San Enrique Municipal Police Station. Sir, ano subong ang inyong latest investigation, sir, sa natabo ni nga shooting incident diri sa may barangay Abaca, sir? Yes, ma'am, no. Subong ongoing aton hot pursuit operation, no. Sa natabo kagabi sa may diri sa area sang Abaca. Sa shooting incident na nalugtad. Subong, ma'am, ang sa ni KPNP, no, nagapangayo gid sang operasyon, no, sa barangay Abaca kag sa barangay Agtabo. Kung sino man mga nakakita kagabi, no, balaan nyo man ang area ni kay tama ni ka maligwen sa kalang-alangan gido, wala gid sang pamalay kag malayo sa sa aton mga kuhaan sa CCTVs kiti kakahuyan ni tanan, ma'am. Sir, bali sa inyo, sir, may initial kamo nga information or sa investigation you sir nga ang ining victim kag ang mga suspect, sir, magkilalahay lang man? Yes, ma'am, posible. Kay ti diri nga area ang mga tao di kilalahay man mo. Hindi makadi kasulod kun hindi ka taga diri residente kay sulod lang nga area ni. Matalang kagid. Ma'am. Ano, sir, ang mga suspects, sir, i-clarify ko lang, riding in tandem? Based sa mga information, ma'am, nga diri sila ang suspect, diri tambay, kag paglabay diri sang aton biktima, kadto dito sa may Agtabo na. Gulpil sa Gintero dire. Mga pila ka beses, sir? Una-una nga lupok, 2, tapos nagasud-asud ko po. Mga sobra sa 5? Yes, ma'am. Okay. Bali, may mga nakabati sang lupok? Ang nakabati, ma'am, ang dito sa babaw na. Okay. Amo to na nawag ang isa ka residente sang Agtabo kag diri sa may barangay official man sa mga Abaca ang nag-inform sa amon nga may shooting incident diri. Ang Agtabo, sir, part pa sang San Enrique or Pasig? Ang Agtabo, ma'am, is part na sa Pasig. Ang boundary naman is dira lang. Okay. Kay taga Pasig niyang victim. Ang atong victim is residence na sang Pasig City, barangay Agtabo. So bali, ang ining mga suspects, sir, posible ang ilang exit pabalik pagwa? Ang initial information, ma'am, is pabalik sa Abaca. Pabalik sa Abaca, okay. So, sir, sa ginakuha ninyo, sir, sa pag-investigate ninyo diri sa crime scene, mga pilani, sir, kabala ang na-recover, sir? More or less, empty shell ni Pulo, more or less, tapos ang isa ka sa ang suspected siya po, no? Nakuha natin kag isa ka motor nga badya. Din ni mga igo sang victim, sir? Ang iya gining igo ang patal ni sa ulo. Tanangid sa ulo? May sabagaman sa. Okay, so posible nga ba ma-transactiona na ito sila, sir? Hindi natin malikawan, no? Posible man, ma'am. Okay, kaya may dati nga background sa illegal drugs ang ining victim? Yes, ma'am, ang atong biktima is nakagini priso, no? Way back 2020 sa illegal nga droga. Mga ano gini oras sa tabo, sir? At about 8 p.m. kagabi. 8 p.m. Sino di, sir, ang nakasapo siya, sir? Or pagkabati to sang lupok, may nagganto? May naglabay nga isa ka residente. Okay. Ngayo sa bulig kag nanawag sa amon. Sige. 8 p.m. man? Yes. 8 p.m. Okay, sige, sir. Thank you. K5, Karen? Nautod ang... proceed. So, amo to K5 dyan, ang pahayag ni Lieutenant Cristival Dalde, ang hepe diri sa San Enrique Municipal Police Station, K5 dyan. So, padayon ni ang ilang hot pursuit operation
ginalibot ni nila K5 dyan, no? Ang duha ka barangay, ang Abaca kag ang Antabo, para makakuha sila sa dugang nga witness at mga CCTV K5 dyan nga makabulig sa ilaya nga investigation. Okay. So, why gid sa CCTV laban-laban ni ti kuan eh? Dugay ni nga masulbar ni kay isang mga ebidensya. Yes, kag isa pa ligwin dito nga daan kasama K5 dyan. Dulom pa. Oo, dulom pa K5 dyan. Kung halin ka sa may National Highway, pasulod ka dito, git sa may crime scene, mga ginabanta, 3 pa ka kilometro K5 dyan. Oo. Pero ang dalan simentado. May part nga rough road. So ano ang balsang Iloy? Ang Iloy niya na interview nyo? Yes, may aray kita diri K5 dyan sa statement. Pero doon nag-aalang-alang ang akon diri nga signal sa pag-send kay bisan audio lang pwede? Oh, sige, pwede. Audio lang isaang lang sa imo nga cellphone basi kung pwede. Okay, sige, ari K5 dyan, pamatihan natin si Ma'am Reynalyn Alarva, ang nanay ni Ervin Alarva. Ma'am, ang imo ni nga bata nga si Ervin Alarva, ako ni siya ang victim sa shooting incident kagabi. Bali, asan ko ni Ma'am ang last ninyo nga kita ay kung nakapanugin siya Ma'am sa imo, nga may ikot pa siya. Ay kapanugin siya na, ay din kita ay kitapos. Oo, balik ka lang sa karang Sunday, sa TV na. Ay nagkapos na lang sa kaya. Ito, tapos sa nakakaon, nakumpo kaya yung pag mag-propongo to sa umba-umba ko, tapos provide ng tawag sa asawa na. Tapos paano malalaki napambar pa na po niya na ng kutsiya po ka at ay patikulo na daron po sa balay. Itauna po sa anak pa nga tutoy bala. Ang lada. Matay na nagtatanaman paano. Bali mo lang na. Oo, parang yung tonsil mo. Tapos sa mandi ka kung wala na. Ay, sige, kakalor ka na. So, dahil sa pneumonia, para kasi ako nanda. Oo, nabalalabas ka na. Ang pitik, ang isa si PI na bakasultaan. Mga anong oras naman? Ang oras ay pagkaturamon po nga sa atin. Bali yung nasa kalay ni Ila, sa may asa po siya, nandito yung bata niya. Oo, ang tupadya, ugangan na. Okay, bata bata nila, ma'am. Ila ang edad. 13. Okay, po naman. Ma'am, ang inyong bata ko, nakapanugit yung may kontra. Ay, kita na kontra naman. At nabatian na ang bangat natin. Ay, kita. Ay, kita. Oo. Ma'am, based sa background niya, sorry sa kamaling ko na, kaya based sa background niya, according to may na-appear po siya dati ako yung illegal drug. 2 years. At bali, nasa iyo siya nakarwa sa Quezon, ma'am. Ay, kung ma'am ka, kayo, tanda. Okay. And hapon, si ma'am may nakita sila nga siya dito sa area. Wala ka idea, ma'am, na nag-engage siya sa... Ito, ano, ma'am ka, siya nakakanin. Ano, ma'am ka, panugit ka namin na kamuha. So, wala ito mo idea or blanco pag ito mo kung sino ang mga suspect. Ano ba kung sino ano ito man, rayok mo. Nasiyak na lang kami diyan. Nambala niya na lisisiyas namin. Oo. At bali sinong nakapanugit sa inyo, ma'am? Ang tawag niya kapitan sa bukotod ng punsyan. Ang tanan niya sa punsyan. Hindi ako dito kami ito. Oo. Ang dahil. Ang dito ba? Napapalo na iyang asawa mo. Ulit ko ito. Din siya. Okay nga ba ako dito siya kararo? Sa Dubai. Okay, sa Dubai. Kaya ining imo nga bata mo na siya isang work. Oo, ilang host. Ano nagka-opera ka pang labo na tayo dance mo. Okay, ano ka pala yun? Ilan nila mama? Okay, kita. Karen? K5 Karen? Yes, K5 dyan. Okay na. So, matag naman to. Why is like malo nga nagabaligya sa buong bata niya?
Yes, amo na ang suno sa iya nga wala siya nakabalo nga naga-engage pa ni sa drugs ang iya nga tata kay Pedsan. Okay, ang asawa niya sa kwan sa Dubai? Yes, para sa Dubai iya nga asawa kat karon posible karon sa ako na sa gabi kay Pedsan magapauli dire sa Pilipinas ang iya nga asawa. O dasig ba? Gabi lang tabo, karon sa gabi maabot na. Yes, karon na ka kay Pedsan according sa kay Ma'am Renalyn. Renalyn, okay. So, malabo na ni Guro kaya dulom nga daan mo. Oo. Kag isa pa, sunod sa kay Lieutenant Dande, why gid ni sa may naka-witness, although nga may nakalabay, pero hindi na lang kadamutong nakasapo sa victim kay Fedjan nga tinagahurayad niya sa higat sang dalan. Okay. By the way, pakadto ka mo subong sa Sara? Yes. Do, kwan gid no? Dungan gid birthday gid kag first year anniversary sang K5 News FM, Sara? Amo gani, sa te. sa buto, ano, di karoon ng pakaon. Oo. Pero birthday ni Station Manager Manilin Abaro Palik. Matukaran ko na nga daan para panyagahan niya kamuda. Oo. Hey, ginapay balo naton tanan-tanan nga mga pumuloy ko pamati sa aton. Birthday subong sang Station Manager sang K5 News FM, Sara Iloilo. SM Manilin, Maninay Mani, Abaro Palik. Happy birthday. Pwede lang potson nyo lang akon. Double celebration ha, birthday na, anniversary pa. Kaya pa na yun, di kanya ang programa nila K5 Brand, dire sa may Sara. Oo. Sa Garinasyum sa Sara. Yes, K5 Brand. Anong kuwan na programa na subong? Ang mga mayara kita sa mga produkto kanong kag mga papremyo sa mga dire K5 Brand. KKB, K5 sa barangay. Yes, correct. Hindi niya KKB nga kanya-kanya baon ha. Birthday subong. Why gid kami da? Oh. From good friends and true, from old friends and new, may good luck go with you and happiness too. K5 Karen? K5 Jan. Arada si Mayor sa kwan sa Garinasyum sa Sara wala. Wala K5 Jan. Mayor John Ayeng wala da. Oo, wala. Ang ari diri subong kay mga katako sang mobile kay may libreng gupit sila dire ang staff sang K5 Sara. Kag kita sa Iloilo K5 Jan. Ari man di si area manager ka si K5 Ray SPH Umalay. Okay. Congrats kid for the first anniversary ng K5 News FM Sara. Kag birthday ni Station Manager Manilin Abaro Palik. Happy birthday. From old friends and new. Salamat kida K5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini na nagahatag isang maayong benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaan sa apple, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalinawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Padamo gid nga salamat sa out of town follow-up report ni K5 Karen Badilla nagikan sa San Enrique, Iloilo. Kag subuman ang anniversary naton subong sa K5 News FM Sara. Congratulations kita. Ang oras! Ang oras, alas 11:40 na. Ang oras, ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. Babalik kita dugay-dugay pagkatapos kinamang sini. Standby na mga ka-K5. K5 News FM.
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Vladimir Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadali sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero balik kita sa aton nga pagpangalagad. Ari na ho ang kunin nag-resign kapon si number 1 nominee sang Ako Bicol party list, Elizalde ko. Di may mabulo siya ti ari no. Ti kwan islaya party list mo may listahan ikaw. Napulo ka mga nominee mo pag file mo sang COC. Isunod din sa kay Ako Bicol number 2 nominee Alfredo Garbin, magabulos sa kay resigned Ako Bicol party list representative Elizalde ko, amo si Jan Chan, congressman or representative Jan Chan. Ang Jan niya G-E-N, apelido ya Chan, C-H-A-N. Amo nisla kuno ang number 3 nga nominees ang Ako Bicol party list representatives, no? Si ko nag-resign bilang representative, number 1 nominee sang Ako Bicol party list representative sang ang House of Representatives. Nag-order siya sa pagbalik halin sa medical treatment sa Estados Unidos. Ang Kamara naggambal kay ko mag-response ang kag magsabat sa mga akusasyon kontra sa iya. Kay siya sa mga principal beneficiary sang billions of pesos sa flood control funds.
Pero tigin panginwala man ini ko. Amo na hambal naton nga mahapos magakusar sa isa ka tawo kag mahapos man nga magpanginwala o kun mag-deny. Mahapos nga si Kwanto nakabenepisyo to sang flood control. Hapos yaman sabton nga wala ako sang kahilabtanan, wala gid ako gabaton sang kickback. Di Blacky 5 Lawrence no hapos yambal. Hapos yambal pero mabudlay himuon. On sa hambal sang migo ko nga kanon niya easier said than done. Mahapos ihambal pero mabudlay himuon. Idugangan naton ini karon ha. Dugang pa nga mga informasyon kay mabalita ti may mabulos na kay ako Bicol Party List representative nga nagresign kahapon Elizalde ko. Buros siyang number 3 nominee nila nga si Representative Jan Chan. Standby, mabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sininga DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM. Championing. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Rights tulad ng monolaurin na nagmula sa Klinika D3 Bio ay mga makapangyarihang antiviral agent na nagpapababa ng viral load ng mga virus tulad ng hepatitis B, cytomegalovirus at Epstein-Barr virus na mga halimbawa ng mga virus na naninirahan sa atay na naghihintay lamang na humina ang ating immune system para umatake ang mga ito sa ating atay. Marami na naman akong natutunan ngayong araw, Doc Far. Basta proteksyon pala sa atay, Klinika D3 Bio ay kailangan. Alagaan natin ang ating atay. Mag-Klinika D3 Bio araw-araw. D3 Bio Health News. DTX 500 Health Alert. DTX Coffee Mix. May GSC na nakakatulong sa paglinis sa ating tiyan laban sa mga undigested food particles upang maiwasan ang mga digestion problem. Basta kape, DTX Coffee Mix na tayo. The Healthy Coffee. DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Sa ating mga nakasubaybay, isang mainit na pagbati ang pinapaabot sa inyo ng ating programa, ang DTX 500 at Mighty C Health Alert. Alam niyo po ba na maraming masamang epekto sa kalusugan ang kawalan o kakulangan sa tulog? Dahil ang tulog po ay isang paraan katawan upang makapagpahinga. At kami pa rin po ang inyong makakasama sa ating talakayan. Ako si Ted Reyes at kasama pa rin natin si Doc Farlan. So, may tanong ako, Doc. Ano po ba ang masamang maidudulot kung palagi tayong kulang sa tulog? Napakaraming masamang epekto, Sir Ted, kung palagi tayong kulang sa tulog. Yun. Parang inalisan na natin ang karapatan na makapagpahinga yung ating katawan eh. Tama. The more kasi na hindi ka natutulog, the more nasisira yung katawan mo. Nako. Kasi hindi siya nakakapag-repair eh. Kaya dahil nga patuloy itong nagtatrabaho sa bawat segundo na ikaw ay gising. Kaya hindi po maganda ang resulta dahil tumataas po yung free radical sa katawan.
Kaya kailangan ang sapat na antioxidant sa ating katawan. Araw-araw ay dapat uminom ng DTX 500 at Mighty C D-alkaline vitamin C. So sa mga mahilig magpuyat dyan ha, makinig ho kayo. Take note ha, lalo na kapag hindi kayo mahilig kumain ng prutas at gulay, pwede po itong magdulot ng memory loss o hihina ang inyong memorya. Bakit nga ba ganun, Dr. Far? Habang tulog, Sir Ted, ang isang tao ay pwedeng pabagalin ng utak ang ibang pinoproseso nito at mag-focus ito sa pag-sort out ng memory na nakalap nito sa buong araw. Pwedeng short-term memory or long-term memory man yan. Kaya pag kayo ay nag-aaral, hindi dapat nagpupuyat ha? Yun. Dahil makakalimutan lang ninyo ang inyong pinag-aralan. Siyempre, dapat naka-DTX 500 at Mighty C pa rin kayo para gumanda ang production ng neurotransmitter sa utak natin na nagsisilbing communicating signal ng ating utak. Yun, kasi mga kabataan kasi ngayon hindi na natutulog dahil sa online games. DTX 500! Ako si Mary Jane, na-diagnose sa may breast cancer noong 2015. Noong marinig ko yung tungkol sa DTX 500, sinubukan ko itong i-take 3 times a day. After a year lang, isa na akong cancer survivor. DTX 500! Anyways, madalas sa mga nagpupuyat, Doc Far, irritable rin sila. Nagkaka-develop ng nervous breakdown, mainitin ng ulo, emotional at nagkakaroon ng anxiety. Yes, sir. At saka, manghihina ang ating immune system niyan. Pag kulang sa tulog, pakiramdam niya na para kang laging lalagnatin kasi nga sobrang taas na ng antas ng free radicals sa iyong katawan. Unti-unting sinisira ang mga functional cells kaya pumapalya na ang sistema ng ating katawan. Dahil kulang ka sa pahinga under stress ang iyong katawan kaya dapat sapat ang antioxidant at vitamin C na makukuha natin sa pag-inom ng DTX 500 at Mighty C D-alkaline vitamin C araw-araw, Sir Ted. Yes. Alam mo, Doc Far, akala ko kasi yung pagpupuyat, mangangayat ka rin Subalit, baligtad pala yung nangyayari. Mas bumibigat yung timbang mo. Bakit kaya, Doc Far? Natural lang na pagising ka ay gumagamit ng energy ang katawan. Kaya hihingi ito ng pagkain. Ay, ganun. Dahil sa tulog nagkaroon ng oxidative stress, hindi na gaanong makapag-function ng mabuti ang brain mo. Again, Sir Ted, ang solution ay antioxidant pa rin from DTX 500 at Mighty C from Mighty C, the alkaline vitamin C na nagpapabuti ng hormone production sa brain at pinapababa din ang inflammation at na nag-neutralize din ng mga free radicals. Yun. So, ang dami pala talagang benepisyo sa pag-inom ng DTX 500 at Mighty C araw-araw, Doc Far, di ba? Pero yung kape ko, Doc, yung DTX Coffee Mix, ito yung kapeng may antioxidant din. May mga instances kasi na kailangan kong magpuyat, lalo na pag may nahabol akong deadline sa work, kaya kung magkakape rin lang naman kayo, mag-DTX Coffee Mix na kayo. Napakagandang choice of coffee, Sir Ted. Sobrang sarap at sobrang healthy pa. Sinabi mo pa, Doc Far. Nako, wala na yung oras, Doc Far. Maraming salamat mga suki. Hanggang sa susunod. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farlan Sindak na nagsasabing, Health is wealth. DTX 500. Ako si Peter. Nakaranas ako ng stroke, paninikip ng dibdib at kirot sa puso. Nag-try ako ng DTX 500. 3 weeks lang. Unting-unting nanumbalik ang lakas ng katawan ko at tuluyang nawala lahat ng karamdaman ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. DTX Coffee Mix. Perfect. Mapahot or iced coffee man. Pwede ang DTX Coffee Mix. Masarap na, siksik pa sa health benefits sa katawan. Kaya dito ka na sa DTX Coffee Mix. Ang healthy na kape, DTX Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. DTX 500 Health Alert. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Renato. Na-diagnose ako na may diabetes. Mataas ang aking blood sugar at lumabo ang aking paningin. Nung sinubukan ko ang DTX 500, bumalik sa normal ang aking blood sugar at luminaw na rin ang aking paningin. Epektibo talaga ang DTX 500. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ka-DTX 500 at ka-Mighty C? Welcome sa ating DTX 500 at Mighty C Health Alert. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farlan Sindak. I hope na tuloy lang ang inyong pag-inom ng ating DTX 500, ang superior antioxidant na panlaban sa stress, sa mga bisyo at unhealthy lifestyle. Samahan din natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C na pampatibay ng ating resistensya. DTX 500. Alam mo, Doc Far, ang ganda talaga ng... Oras sa K5 News 7 Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headlines. Pondo para sa pagsasaayos ng nasirang dike dahil sa bagyong Opong at nakaraang mga bagyo sa lalawigan ng Iloilo tinatayang aabot sa 10 to 15 na milyong peso. Samantala, Negros Oriental, DTI at 15 ahensya ng gobyerno magkakaisa sa paglulunsad ng ConsumerNet. Sugat ang leader ng NPA sa Tapas Capi, sumuko sa militar. Mga armas na mga rebelding NPA na hukay at na-recover ng mga otoridad sa Carigara, Leyte. Lalaki na nagbebenta ng mga iligal na armas sa arestado sa Santiago City. COCPO Acting Director Olanday ikinahiya ang pagkakadawit ng pulis sa pagnanakaw. Samantala, lalaking lasing di umano natangay ng malakas na agos ng tubig sa ilog sa Negros Occidental, patay. Lalaking umano'y naputukan naman ng cellphone sa akla, natagpo ang may tama na bala sa dibdib. At babaeng regional target nakuha na ng mahigit 150,000 na halaga na pinaniniwala ang shabu sa San Jose Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, pondo para sa pagsasaayos ng nasirang dike dahil sa bagyong Opo at nakaraang mga bagyo sa lalawigan ng Iloilo tinatayang aabot sa 10 to 15 million pesos. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nagsagawa na ng budget hearing ang Local Government Unit o LGU Gimbal, Iloilo, kung saan isa sa mga tinalakay ang kinakailangang pondo para sa pagsasaayos ng nasirang dike sa barangay Nahapay dahil sa pananalasa ng bagyong Opong at nakaraang mga bagyo, gayon din Habagat. Ayon pa kay Honorable Fidel Garpa, ang punong barangay ng Nahapay Gimbal, nasa 10 million hanggang 15 million pesos ang kailangang budget kung saan ipinangako ng kanilang alkalde na si Mayor Jennifer Garin Colada na isa ito sa magiging prioridad na pondohan. Dagdag pa niya, 2016 na natapos ang nasabing proyekto na may kabuang budget na mahigit 18.1 million pesos. Nag-evacuate naman ang pamilyang direktang apektado ng pagkasira ng dike kung saan malapit nang mahulog sa ilog ang kanilang bahay. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, Negros Oriental, DTI at 15 ahensya ng gobyerno magkakaisa sa paglulunsad ng ConsumerNet. Balitang hatid sa atin ni K5 Rufa De Vero. Pagsasama-samahin ng pamahalaan ng Negros Oriental at ng Department of Trade and Industry o DTI ang humigit kumulang 15 o higit pang mga ehensya ng gobyerno para sa pag-uorganisa ng ConsumerNet. Ayon kay Cristel Jade Bato, tagapagsalita ng DTI Negros Oriental kahapon na ang pag-uorganisa ng ConsumerNet ay gagawin sa pamamagitan ng executive order na ilalabas ni Governor Manuel Sagarabaria. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mahusay na kaalaman at access sa tamang ehensya ng gobyerno ang publiko upang tumulong sa kanilang mga alalahanin. Gaganapin din ang isang pagtitipon bukas Oktubre 1 sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Dumaguete City upang tugunan ang mga alalahanin at pahusayin ang edukasyon ng mga mamimili at tiyakin ang mas epektibong mekanismo ng pagtugon sa lalawigan.
Para sa Mighty Network News, ito si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros. K5 News, FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Sugat ang leader ng MPA sa Tapaz Capiz sumuko sa militar. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Sumuko sa militar ang isa sa mga pinaniniwalaang leader ng New People's Army o NPA sa bayan ng Tapaz sa lalawigan ng Capiz. Ayon sa ulat mula sa 301st Infantry Brigade ng Philippine Army, Commanding Officer ng Regional Headquarters ng Kumiting Rion Panay, ang 31 taong gulang na si alias Migo na residente ng Igbaras, Iloilo. Matapos masugatan sa engkwentro kamakailan sa Barangay Katipunan, Tapas, ay nagdesisyon ito na sumuko sa militar. Agad naman na dinapatan ang paunang luna sa nasabing rebelde at dinala sa pagamutan. Napagalaman na sa serye ng engkwentro, 3 rebelde ang namatay, isa naman sa hanay na militar at may isa pa na nasugatan. Na-recover din ang matataas na kalibre ng mga baril, bala at mga gamit. Samantala, sinabi ni Major General Michael Samson, Commander ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, na patuloy na magiging bukas ang militar sa mga kasapi ng NPA na gusto nang sumuko. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayon din mga armas na mga rebelding NPA na hukay at na-recover ng mga otoridad sa Carigara, Leyte. Balita ang hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Ilang mga personal na kagamitan, armas at granada ng mga rebelding NPA ang nahukay at na-recover sa isinagawang operasyon sa pangunguna ng 93rd Infantry Battalion sa Barangay Cugon, Carigara, Leyte. Sa koordinasyon sa Police Regional Office 8 Investigation and Detection Management Division sa pangunguna ni Police Colonel Michael Palermo, Scene of the Crime Operatives, Office of the Civil Defense 8, Carigara Municipal Police Station at sa tulong na rin ng mga opisyal at residente ng barangay. Sa pamamagitan ng ground detector radar ng Office of the Civil Defense, na-detect ng kasundaluhan kung saan nakabaon ang nasabing mga armas. Kabilang sa mga nahukay ang isang disassembled na M16 rifle, 3 magazine, aabot sa 118 mga bala, isang granada at ilan pang mga personal na kagamitan. Para sa YTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, lalaki na nagbebenta ng mga iligal na armas arestado sa Santiago City. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Mary Lore Duque. Arestado ang isang lalaki matapos magbenta ng iligal na armas sa undercover agent ng CIDG Isabela dito sa tapat ng supermarket sa Santiago City. Kinilala ang suspect na si alias Francisco, nasa tamang gulang at residente ng naturang lungsod. Sa eksklusibong panayam ng 100.1 K5 News FM Santiago kay Police Lieutenant James Patilatan, inihayag nito na nakumpiska mula sa sospek ang isang 9mm na baril, ilang piraso ng bala, isang sumpak at iba pang mga personal na gamit. Agad naman minarkahan ang mga ebidensya at ipinaalam sa sospek ang kanyang mga karapatang konstitusyonal. Sa ngayon ay nasa kustudiya na ng kapulisan ang sospek para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon. Para sa YTC Network News, ako si K5 Mary Lord Duque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At COCPO Acting Director Ulandaya ikinahiya ang pagkakadawit ng mga pulis sa pagnanakaw. Detalye ng balitang yan hatid naman ni K5K Buscaino. Ikinahiya ni Acting Corporate Director Colonel Gerardo Ulanday ang pulis na sangkot sa pagnanakaw sa Cagayan de Oro. Ayon kay Colonel Gerardo Ulanday, lubos silang ikinalulungkot at ikinagagalit ang pagkakadawit ng pulis sa serye ng robbery incident. Ang ganito umanong
asal ay lubang kahiyahiya at taliwas sa sinumpaang tungkulin ng isang alagad ng batas. Dagdag pa niya na mas marami sa kanilang hanay ang tunay na nagsisilbi para sa kapakanan ng publiko, samantala isinailalim sa restricted custody at dinisarmahan na ng Police Regional Office 10 ang police corporal na nagnakaw sa isang vape shop sa Lapasan, Cagayan de Oro na mula pa ng Region 9. Maharap ang nasabing pulis sa kasong administratibo at kriminal. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Lalaking lasing di umano natangay na malakas na agos ng dubiga sa ilog sa Negros Occidental, Pattaya. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Patay na ng matagpuan sa dagat ang isang 62 anyos na lalaki na nasa impluensya di umano ng alak sa bayan ng Kawayan sa probinsya ng Negros Occidental. Kinilalang biktima bilang si Danny Luciano na residente ng Barangay Inayawan. Huling nakitang buhay si Luciano noong nakarang araw na tumawid sa isang ilog sa bayan ng Kawayan. Ayon sa dalawang minor de edad, natangay ng malakas na agos ng tubig sa ilog ang biktima at hindi na nakaahon. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard o PCG na naaagnas na ang bangkay nang makita ng mga residente na palutang-lutang sa dagat sa Sitio Kapaklan sa Barangay Inayawan. Umabot sa 2 araw ang ginawang paghahanap ng mga miyembro ng PNP at PCG sa biktima bago ito natagpuan na wala ng buhay. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayun din lalaking umano'y naputokan ng cellphone sa Aklan, natagpo ang may tama ng bala sa dibdiba. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Confined sa ospital ang isang 30 anyos na lalaki matapos na magtamo ng sugat sa kanyang dibdib matapos di umanong sumabog ang hawak ng cellphone habang kausap ang kanyang kasintahan. Kinilala ang biktima na si alias Aaron, residente ng Barangay Agbanawan, Bangaklan. Ayon kay Gerald Relator, pinsan ng biktima, nakarinig ito ng dalawang magkasunod na putok galing sa labas ng kanilang bahay. Mabilis itong lumabas para tignan, ngunit dito na niya nakitang dugo ang biktima na may sugat sa kanang bahagi ng kanyang dibdib na tumagos sa likod. Agad itong tumawag ng MDRRMO kung saan mabilis namang dinala ang biktima sa ospital. Samantala, ayon kay punong barangay Joey Kenko, imposible di manong galing sa pagsabog ang sugat ng biktima dahil wala namang sira ang kanyang cellphone matapos nila itong ma-recover. Dagdag pa nito na wala man lang sugat sa tenga o mukha ang biktima nang dali nito sa ospital. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad kung ito nga ba ay shooting incident o accidental firing. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At babaeng regional target nakuha na mahigit 150,000 na halaga ng pinaniniwalaang shabu sa San Jose Antique. Balita hatid sa atin ni K5 Family Palano. Umabot sa 21 grams ng pinaniniwalaang shabu na may street value ng 157,500 pesos ang nakuha sa isang babae na kabilang sa regional target list sa isinagawang anti-drug operation sa Barangay 8, San Jose Antique kahapon Setyembre 29. Kinilala ang subject person kay alias Apple at 32 anyos, walang trabaho at residente ng Barangay Ilabas, Sibalem. Nakuha sa subject person ang 1 sachet ng pinaniniwalaang shabu by bust item, 7 sachet ng pinaniniwalaang shabu in possession, 7,500 pesos by bust money at iba pang mga non-drug items. Sa ngayon, nasa kustodiya ng mga otoridad ang subject person na maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News.
At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Aabot sa 12 katao ang nasawi sa Vietnam dahil sa pananalasa ng bagyong Bualoy o bagyong Opong na dumaan sa Pilipinas. Mayroong naitalang 17 ang nawawala naman na pawang mga mangingisda. Maraming kabahayan din ang nasira sa Yu City, Tan Hoa at sa probinsya ng Ninh Binh. Halos 350,000 ang mga residente naman ang nawala ng supply ng kuryente dulot pa rin ng bagyo. Magugunitang nagdulot ng malaking pinsala ang bagyong Opong sa bahagi ng Bicol Region at Eastern Visayas nito lamang nakaraang linggo. Network News. Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang kampiyon FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Panyaga time. Oras sa subong. 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy? Mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslo kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:19 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para malikawan nato na makamamatay nga kanser. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato ang mga komplikasyon sa mga baratian sa aton lawas. Bangod may diabetes kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato ng insomnia. Makatulog kita sang mahamo o kun gabi. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato nga magtaas ang atong siling nga blood sugar. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo.
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor. Kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500. Ang health mo, protektado! 11 Mbps. Oras sa ito nyo pagpangaragad, mga kakipag. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Kakaroon sa aton sini mga nakapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Posibleng magatwaw sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang isa pa ka severe weather system. May dako nga tsansa nga mangin bagyo subong nga semana. Base sa forecast sang Pag-asa sa tunga-tunga sang September 29 tubtob October 5, posible nga magatwaw ang tropical cyclone like vortex sa nasidlangan nga parte sang pungsod kag magahulag padulong sa Luzon. Sunod sa Pag-asa dako ang tsansa nga magdevelop ini bilang isa ka bagyo. Pahanumduman sa Pag-asa nga ang bantayan ang mga update alin sa Weather Bureau para sa anuman nga pagbago sang weather forecast. Una nga ginpahayag sang Pag-asa nga posible magluntad ang 2 tubtob 4 ka mga bagyo sa pungsod sa bulan sang Oktubre. Samtang sa iban pang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginapahalong sang Department of Social Welfare and Development ang publiko batok sa pagsabat sa survey nga angot sa Typhoon Relief Subsidy. Suno sa DSWD wala sang kamaturan ang messenger survey nga ginapalapta kag nagaklaim nga naghatag sang Typhoon Relief Subsidy ang ahensya kabaylo sa pagsabat sang survey o kon questionnaire. Ginpanomdom sang ahensya nga wala nagahatag sang amo sini nga sahi sang subsidy ang DSWD. Ilabi na nga pinaagi sa survey. Dugang pa sang DSWD isa ini ka scam nga posible makahatag sang risgo sa personal nga impormasyon na kon i-click ang link kag sabton ang pamangkot. Ginapanomdoman sang ahensya ang publiko nga mangin critical kag hindi magsalig sa makaduluda nga mga link, survey o kon mga mensahe. Samtang sa iban pa nga mga balita, ginakusaran ni Senador Francis Chis Escudero si Anay Speaker Ferdinand Martin Romualdez nga utok sang scripted nga pagtuyo sang nga ipalayo sa Senado ang akig sang katawan sa bilyon-bilyon nga mga flood control scandal. Ginpahayag ini ni Escudero matapos ginrekomendar sang Department of Justice ang pagpasaka sang kaso batok sa mga senador nga involved sa flood control scam base sa mga sworn affidavits nga nagwa sa investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee. Sa iyang speech sa Senado, ginpahayag ni Escudero nga handa sila nga batuan si Romualdez bangod sa paggamit sa mga senador bilang fall guy, samtang ang mga kongresista ang ginaulamit sa anomalya kag ginaprotektahan. Ginsabat naman ni Romualdez kag ang ginambal ni Escudero nga isa ka script ka ginpreparar sang campus ni Vice Presidente Sara Duterte, partikular na ang mga Duterte die-hard supporters o kon DDS. Ang Department of Justice una na nga nagpahayag nga nakalakip
sa kaso nga may kaangtanan sa flood control scam. Amo sanay Senador Francis Escudero, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, ag anay Senador Ramon Bong Revilla Jr. Samtang sa dugang pang mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Naka-freeze na ang 73 ka mga salakyan nga sang mag-asawang mga kontratista nga sanday Pacifico, Corley, kag Sara Diskaya. Hinimo ini sang Anti-Money Laundering Council o kon EMLC. Sa suspitsa nga ginbakal nila ang mga ini halin sa ilang kickback sa mga maanomalyang mga proyekto gikan sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Base sa dokumento nga nakuha sang Bilyonaryo News Channel, 23 lamang sa 73 ka mga salakyan ang luxury model, samtang ang iban amo ang mga SUV, mga truck kag mga construction equipment na may kabugusan nga nagabalor sa 250 milyones pesos. Apang ang pila ka mga luxury nga mga salakyan naging pakita sa mga diskayas isa ka vlog wala nakalakip sa freeze order sang EMLC. Ang Bureau of Customs una nga ginkonpiskar sang 30 ka mga salakyan nga mga luxury vehicles, kag ang iban diri wala sang import records kag certificate of payment. Sa dugang pang mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel. Mas dako ang budget insertion gikan sa Kamara. Ini ang ginpahayag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Panfilo Ping Lacson matapos ginbuyagyag nga halos tanan nga mga senador sa 19th Congress. May insertion sa 2025 national budget na naglabot sa 100 bilyones pesos. Sunod sa senador, mas dako ang budget insertion sa Kamara ag ginaolamiran sa mas madamo nga mga pangalan. Dogang pa niya nga kung ianggid ang 24 ka mga senador, ang may mga kahilabtanan sa nga mga kongresista, mas madamo ini kag mas madamo pa sa mga pahina. Ginkonfirmar man ni Lacson nga lakip sa mga ginahimo sa pag-amyenda sang mga kongresista ang may kaangtanan sa mga proyekto sa infrastructure sa idalom sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Kag sa katapusan nga mga balita nga ginadulong sa inyo sa Bilyonaryo News Channel, ginbaton sang pamunuan sang Kamara ang pagbiya ni Ako Bicol Representative Elizalde Co sa isa ka press briefing sa Kamara. Ginpahayag ni House Speaker Faustino Boji III naging istoryahan sang pamunuan sang Kamara kung ano ang masunod nga tikang pagkatapos ang pagbiya ni Ko. Apang sa subong, hindi luyag magsabat ni Di kung may mabulos. Kag ti may nakabulos na, kay Ko bilang tiglawas ang Ako Bicol Party Lista. Suno kay Di, nakatutok sa karon ang Kamara sa budget deliberation kag ini ang ila mayor nga prioridad. Ginatagman ni House Ethics Committee Chairman Congressman Jonathan Abalos nga ang pagbiya ni Ko bilang kongresista wala nagakahulugan nga luwas na siya sa anuman nga mga responsibilidad. Inyo nabatian na mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps.
Ang ini nga mga porsyon ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Ang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Subong nga panahon sang tag-ululan para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. Maginom kita sang D3 Bio bangod sang maayo para sa aton lawas kay may extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3. Ilabi na gid ko naka-star ikaw sa baraon ka matubig nga lugar nga paborito barayan sang lamok. Taas ba lang imo hinanat ka may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka ba lang nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan nga basi may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Parte sang kagin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi ng batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sang D3 Bio. O parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation, nga gabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stack sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag mag-inom sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo hindi magka-dengue, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga wala ka kag hindi ka magmasakit, mag-inom ikaw sang D3 Bio kag parisan mo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Yung pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system kontra sa mga balatian. Mighty C kag D3 Bio. Di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. O kung makadto ka mo sa mga product center ni Dr. Amiloy nationwide. On diri sa siyudad sa Iloilo, ara sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, may libre nga consultation kag check up today. Subuman dira sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagaw, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. May nga po lang sa aton mga tagpalmati, mga listeners naton via on-air kag online. Sa mga nagpamati via 88.7 sa inyong mga transistor radio, sa inyong mga Bluetooth speaker, sa inyong mga car stereo, sa inyong mga mini sound system, sa inyong mga sound system kag iban pa. Mayong hapon na sa inyo tanan-tanan. Padayunan nyo lang papamati da sa 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Ay basi madakpan ka mo. Tagaan ka mo sang isa ka box sang DTX Coffee Mix. Kag tagaan ka mo sang kupon nga may tsansa ka mo nga magadaog sang cash prices. Appliances sa dakop ka, ilogo mo promo. Sang K5 News FM Iloilo. Maayong hapon gid sa aton mga tagpalamati sa subong amatinon. Kay Ma'am Bing sa PSJ dire sa Singapore, mayong hapon gid Ma'am. Sir Jomar Kibrabit, mayong hapon lang. Maayo lang nga paigma kay Manuel Subong, kay Sir Rampart Mendoza. Maayong udtogid sa nagaluto Subong Sir Rampart. Mansigugas na naman lang sila. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple dira sa Barangay Balabago sa Distrito Sangharo. Kay Ma'am Bia Singwan Sunon. Mayong hapon gid kay Ma'am Laura sa Makaysay dira sa Hong Kong. Mayong hapon gid sa mga taga Hong Kong dang pamati sa aton kay Ma'am Marie Talia Mitsilina.
Ma'am Winifreda Sarmiento. Kumusta lang sa inyo, kag-regards lang sa inyo tanan-tananda. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Mayong hapon man sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Ma'am Winifreda, mayong hapon na kay mayong hapon ako no kay Ma'am Laura Sumakaysay, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Marita Lia Mitsilina, kay Ma'am Aisa Ahmad. Ma'am Aisa Ahmad, mayong hapon gid. Happy birthday lang ko no kay kay Rampart Mendoza. Happy birthday lang kay Mani from Ma'am Aisa Ahmad. Happy birthday man gali. Sakay Sir Joel Gonzales dire sa Pasig City. Sir Joel, happy birthday. Happy birthday man sakay former Append Party List Representative Pablo Bibot Nava III. Dira sa Barangay Ermita, Dumangas, Iloilo. Kong Bibot, happy birthday lang da. Happy birthday man dira sa Babolangit kay former Congressman Arcadio Gorisita. Kong Kads, happy birthday lang da sa heaven. Watching live from Buntatala, Haro, Iloilo City, Ma'am Bia Singwan Sunon. Kay RB Chris Casiris, mayong hapon gid listening from watching live kay Ma'am Maria Hana Huson. Magod no nang pakigreet lang sa iya tiya nga si Los Biminda. Kay tiya ni Tita ni Maria Hana Huson, Los Biminda. Happy birthday. Ika 65th birthday today. Happy birthday sa tanan-tanan nga mga nag-birthday. Happy birthday kabay pang linibo pa katuig ang inyo pagsaulog sang inyo kaadlawan mga kakifay. Iban pa nga mga balita ang dumanuman nitong driver nga ginisyuhan sang show cause order. Nga iya sining auto konsidan nakapark sa driveway sang Iloilo Citizens Action Group kon ikag. May sunog balato sa Halanduni Haro. Ang babae nga driver nga nakapark sa driveway sang ikag driveway volunteer fire brigade. Wala nakasabat sa siyokos order sang Land Transportation Office. Kag ang registered owner sang salakyan natukiban nga ni patay na. May mga taong bulag. Wala nakasabat sa siyokos order Sa record nga ginpahayag ni LTO6 Regional Director Gaudiuso Hidospan nga natukiban nga patay na ang registered owner sang salakyan kag wala na ibaluan kon kay sino ginbaligya. Kag kon kay sino, kag kon sino ang naga-drive sang amo nga salakyan. Sa amo nga tion. Ang lastat sinang driver galing kay ito, may registered owner pero patay gali kay 5 Paul. Ano papakita to sa heaven? Patay, kon patay ang registered owner, sino ang nagadala sang gin-park niya. Di lang nga balto nag-park sa kuno kay ng transaksyon to para man kuno sa Boreal Assistance sa DSWD. Sino to? Sino to nagbaton? Ano matabo sina kay base sa Section 46 ng Republic Act 4136. Bawal ang pag-park sa mga driveways sa mga specified nga mga lugar, mahimo nga alagyan sa mga emergency vehicles bla. Fire truck, ambulance, police. Kag bata-bata sang pulis, bata-bata sang bumbero, bata-bata sang administrative sanction. Wala pa kag naghulat pa ang LTO. Ilabi na gidang ila sa Intelligence and Investigation Unit. Agod to may bulaan kung sino ang driver at that time.
Sino nagbaton to, no? Ito yung owner, registered owner sang sedan o kotse, already dead, patay na. Ito mo na, ang unas na, kuni tanaw ng plate number kasi sino na nakaristro, dira na ipadala ang sukos order. Di kung sinong gadala, amo na masabat. Standby ha, dugangan tayo ng mga balitang ini pagkatapos lamang standby mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, protektado ka pirmi, may TC vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa, ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM.
ang kampiyon ng istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo gid nga salamat, Barangay San MBPS. Balik kita sa aton nga pangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. May nga po nandira kali sa pamilya Sumbong no, kay Nonito Sumbong dira sa Barangay Baldusa sa distrito sang La Paz no, sa Zone 3 Barangay Baldusa La Paz sa kay Nonito Sumbong kag sa pamilya Sumbong. Mayong hapon na no, kay Rose de la Cruz. Shout out lang rin kay Tatay Akuno Florencio Alamida.
kay Sir Florencio Alamida nga nagapamati sa Key 5 News FM dira sa barangay Nabitasan sa distrito sang Lapas. Sir Florencio Alamida. Sir Florencio Alamida, maayong hapon gid. Kay sa mga pumuluyo dira sa barangay Nabitasan Lapas, halin sa kay Ma'am Rose de la Cruz. May hapon man dira, no? Halin kay Chris Boyko Almuhin. Mayong hapon lang sa mga senior citizens ang Zone 5 Takasaro. Alin sa kay Criselda Boyko Almuhin sang Zone 5 Senior Citizen President. Mayong hapon lang dira sa taga Baldosa La Paz. Alin sa kay Noven Hirosa. Damo pamati sa aton sa distrito sa akon sa Baldosa La Paz. Ay nga po na sa inyo ha. Salamat yun sa inyo padayon niyo pagpamati sa 88.7 megahertz sa lilisuan sa inyo mga radyo. Ang Key 5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500. Ang DTX 500 maayo gid ini kag malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Kadamo sang klase sa kanser, isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma, isa ka malagsahod nga sa kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon ilabi na gid kun yara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors kag kapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi ang pagubag sa parte sa lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit sa o kon pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan. Ini magiho nga jowen tinaling ang pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer, mag-inom kita sang DTX 500. Kag may TC kada adlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agud mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon ang mga guba nga mga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Para sigurado nga healthy, magampiman kita sang DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Kung makahigop ikaw sang DTX Coffee Mix nga healthy coffee ni Dr. Ramil Oy, makasinggit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. Nagawa mo na ba ang mga bagay? DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee na satisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy kag healthy coffee, mag pre-bio coffee. Ang creamy kag pre-bio coffee, amo ang pre-bio coffee. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa, olipira kon malunggay. That's why nga healthy. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Para manikawanan ko ton ang sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, LBM. Pag-inom kita adlaw-adlaw sang Klinika Sporbiotics. Kaya nakasakit mo lang aton siningat tiyan, ga-bloated tiyan ta, gabutod tiyan ta, kung LBM kita, kung hindi matunaw sa maayong aton sininga mga ginakaon. Di para maging active ang inyo sininga digestive system. Kung aktibo siya, nakapangsyon sa maayo, ginatunaw niya sa maayong aton mga ginakaon, ang mga healthy, ikakadto sa parte sa lawas ta. Kag ang mga higko, ginapagwa niya kay ti gapasulhay gyapon sang pagpamuhin ang Klinika Sporbiotics. Ti Klinika Sporbiotics ha, limpyo ang aton sininga tiyan. Kag masulhay, kag regular ang aton sininga pagpamuhin. Klinika Sporbiotics. Kung maligo kita, gamit kita sa Klinika DTX Beauty Soap.
Kaya mo nga bon nga nagapapresko sang aton sinipamatyagan, nagapahamot kay nagapaputi sang aton sininglawas. Klinika DTX Beauty Soap. Fresh na fresh pagkatapos paligo. Mag-roll on kita sang aton siningailok. Goodbye bayabas. Welcome mahamot nga ilok. Mag-Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh. Maputi kag mahamot ang aton nga ilok sa Klinika Deo Fresh. Tanan nga ini mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy available nationwide by Shopee, Lazada or TikTok. At sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Why na kita time diri sa aton sining pagpangalagad sa ngalan sa Damian and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at